Daniel a lian 9. Daniel in a mite ading thu a ngetsakna. Media mi ahi Ahasuerus tapa Darius in Babylon gamteng a uk hi. Amah kumpi a suah a kum masa kumin keimah Daniel in Topa in kamsang Jeremiah tungah Jerusalem kum 70 sung kisia ding hi, ci-in a genna thu ngaihsunin biakna laibute ka sim hi. An ngawlin puanhampi silhin vulh lakah tu-in Topa kiangah deihtakin thu ka ngen hi. Topa ka Pasian kiangah thu ngenin ka mite mawhna ka pulak hi. Keimah in, Topa Pasian aw, nang na lian a, ka hong zahtak uh hi. Nang na thuman a, na thuciamna le na thupiakna a mangte le a hong itte a tawntungin na it hi. Kote ka hih uh leh ka gilo uh a, mawh khinin ka khial khin uh hi. Na hong sawlna bang ka mang kei uh a, na thupiakna le na thukhamte ka taisan khin uh hi. Ka kumpite uh, ko hong ukte, ka pu ka pate uh le minam khempeuh tungah na min tawh thu a hong gen na nasem kamsangte thu ka ngai kei uh hi. Topa, nang na hih leh na siangtho a, ahi hangin kote ka hih uh leh a zumhuai-in ka gamta uh hi. Judah gam le Jerusalem khuasunga teng Israel mite khempeuh thuman lo uh ahih manin a nai a gamla gam tuamtuamah na thehthang zo hi. Ka kumpite uh, ko hong ukte le ka pu ka pate uh a zumhuai-in gamta uh a, a hong uk kumpi nangma tungah hong khial khin uh hi. Nang pen hehpihna tawh kidimin mawhna na maisak a, ahi hangin kote in nang kong langpan uh hi. Topa Pasian aw, na nasem kamsangte tungtawnin kote zuih ding thukhamte nong piak hangin tua thu ka mang tuan kei uh hi. Israelte khempeuh in na gensa thute le na thukhamte khempeuh a palsat khin zo uh hi. Na tungah khialhna kong bawl manun na nasem Moses thukham sunga kigelh bangin kote tungah samsiatna a hong tung hi. Na gensa bangin kote tung le ko hong ukte tungah na hong bawl zo hi. Leitunga om khuapi dang khempeuh sangin Jerusalem khuapi nasia zaw in gimna pia hi. Moses thukham sunga kigen gimna khempeuh ka thuak uh hi. Topa Pasian aw, tu nangawnin zong nang kong lungdamsak nading uh hanciam loin na thuman ka zuih theih nadingun mawhna ka kisik kei uh hi. Topa Pasian aw, nangmah in kote gim a pia dingin nong kithawi a, na hong pia takpi hi. Bang hang hiam cihleh na hihna khempeuh a thuman hi a, kote in na thu ka hong mang kei uh hi. Kote Topa Pasian aw, na mihingte Egypt gam panin na hong lakhia a, na vangliatna tu dongin kiphawk lai hi. Ka mawh khin uh a, ka khial khin uh hi. Nang na siangtho hi. Tua ahi ciangin Jerusalem tungah hong heh nawn peuhmah kei in. Tua pen na khuapi hi a, na mual siangtho ahi hi. Kote le ka pate uh khialhna le gitlohna hangin ka kim ka paam uh a, mite khempeuh in Jerusalem le na mite a hong simmawh uh hi. Pasian aw, kong thungetna le kong thumna hong za in. A kisiasa na biakinnpi hong puahkik in. Mi khempeuh in nangmah Pasian na hih lam a theihtheih nadingun hong puahkik in. Pasian aw, kong thungetnate uh hong ngai inla, hong za in. Hong en inla, kote siatna le na min a pua khuapi a siatna hong mu in. Kote gamtatna pha a suang hi loin, nangma migitna suangin thu ka hong ngen uh hi. Topa aw, kong thungetna uh hong za inla, ka mawhna uh hong maisak in. Topa aw, hong ngai inla hong sem in. Mi khempeuh in Pasian na hih lam a hong theih nadingun hong zekai kei in. Hih khuapi le hih mite na neihsa ahi hi, ka ci hi. Nipi kal 70 thu hilhkholhna. Keima mawhna le ka mipih Israel-te mawhna pulakin ka Topa Pasian kiangah a biakinn siangtho a hong puahkik nadingin thumin ka ngenngen hi. Thu ka nget laitakin ka mangmuh masak sunga ka muh mipa Gabriel ka omna munah a hong lengsuk hi. Tua hun pen nitaklam biakpiak hun laitak ahi hi. Amah in, Daniel aw, hilhkholhna thu a theisak dingin a hong pai ka hi hi. Pasian tungah thum dingin na kisak laitakin amah in a hong za zo hi. Pasian in nang hong it ahih manin tua thu a gen dingin ka hong pai hi. Tu-in tua mangmuhna thu ka hong hilhtel laitakin ciamteh in. Na mite le khuapi siangtho a mawhna le a gamtat khialhnate a bei nading hun kum 70 mun sagih sung a kiseh zo hi. Tua ciangin mawhna kimaisak dinga a tawntung thutang thu a hong tung ding hi. Genkholhna le mangmuhna thu a mantakin hong tangtung dinga, a siangtho pen mun biakinnpi kisiansuah ding hi. Hih thu ciamteh inla thei in. Jerusalem lamkik nading thu a kipiak hun a kipan sathau kinilhpa hong pai dong kum 7 mun 7 sung hi ding hi. Jerusalem kongzing lampi nei le kulhpi nei-in kilamkik dinga, kum 62 mun 7 sung kip dinga, ahi hangin buai hun sung ahi ding hi. Tua hun a bei khit ciangin sathau kinilhpa thuman lopi in a kithat ding hi. Galsim dingin a hong pai galkap manglianpa in khuapi le biakinnpi a susia ding hi. A beina pen tuicin tun bang hi dinga, a tawp dongin galdona le kisiatna vive ahi dingin Pasian in thu a khen zo hi. Tua makaipa in mi tampite tawh kum 7 sung thuciamna kip bawl ding uh hi. Gangawh biakna le biakpiakna hih hun lang sung a khawlsak ding hi. Biakinn dawn sang pen munah a lipkhaphuai na kikoih ding hi. Ahi zongin Pasian in tua a koihpa thuak dingin a geelsa thu a koihpa in a thuak hun ciang dong a lipkhaphuaina pen a koihna mun mah ah om lai phot ding hi, hong ci hi.